Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la leh chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ September pa 14 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 13 te leh 15. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve maˇ heˆ. Teˇ htehꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ geh ngaˬ jehˬ daꞈ taˍ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ nawˬ ve hpu htaꞈ yuˬ leh k'ai-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ leh leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ leh leh te ve chaw htaꞈ nawˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ te gaˇ ve hk'e te maˇ cawˇ leh laˇ. Ngaˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ ve pa taw nawˬ nyi ma naˬ laˇ, naˬ leh laˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ teˇ nyi le le g'aˆ u teˇ shiˍ teˇ shiˍ g'a chehˇ ve yoˬ. G'aˆ u htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ yawˇ ve g'aˆ u chi ve htaꞈ yawˇ suhˉ cehˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve heh hpuiˇ htaꞈ caˍ piˇ ve yoˬ. Heh hpuiˇ lehˬ teˇ nyi le le aˉ naˆ k'aꞈ geh lo g'aˆ u teˇ shiˍ teˇ shiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a ve, hk'awꞈ nawˉ maw la leh aˉ naˆ k'aꞈ chi oˇ teˇ nyi yawˇ g'a ve g'aˆ u chi ve htaꞈ yawˇ heh hpuiˇ htaꞈ maˇ piˇ-oˬ. Yawˇ lehˬ ngaˇ teˇ hkeh htaꞈ k'awꞈ piˇ-a ve yoˬ. G'aˆ u chi ve aˉ naˆ k'aꞈ ngaˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ heh hpuiˇ chi hkawehˉ la ve yoˬ. Caˇ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ maˇ piˇ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ aˉ naˆ k'aꞈ k'oˆ piˇ ve, G'aˆ u chi awˬ ngaˬ mawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ caˍ laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ ngaˇ kaꞈ caˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve mawˇ, ngaˬ hui g'a keunˍ ve, ngaˬ hui ve ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ leh awˬ nu ve teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ca piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hk'e ca hpehꞈ la puiˉ ve law. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 1 te 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a pehˉ meuˇ hkuꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'ai taˍ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ shiˍ nyiˉ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve pa taw, hko shehˍ hpaˇ lehˬ kanˉ te paˍ htaꞈ ceh ve mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ceh ve teˇ moˍ htaꞈ teˇ nyi te la teˇ htehꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh kanˉ ca te tcuh ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi awˬ kanˉ te paˍ maˇ lawꞈ tehꞈ dawˇ ve pa taw, awˬ yanˇ 9 naˍ riˍ htaˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ nyi leh kanˉ maˇ te te jo mui-a ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ ve hkuꞈ hk'aw lo kanˉ ca nyi te ca te tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ jeˬ-oˬ. Chi teˇ pawˆ 12 naˍ riˍ teˇ pawˆ, shaˉ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ aˬ laˬ hk'e 5 naˍ riˍ hk'e teˇ pawˆ, venˇ hk'aw lo jo mui-a laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve a pehˉ meuˇ hkuꞈ hk'aw lo kanˉ ca te tcuh ve yoˬ. G'a hpfuhˇ piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ yaꞈ sheh 5 naˍ riˍ laˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve, 3 naˍ riˍ laˬ paˍ teˇ htehꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ teˇ naꞈ te-a paˍ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ naꞈ te-a paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ k'awꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw maˇ dawˇ cawˇ leh, awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve tehꞈ ca k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ yaw piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ te gaˇ ve hk'e ngaˬ te maˇ cawˇ leh laˇ. Ngaˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ ve pa taw nawˬ nyi ma naˬ leh laˇ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ piˇ gaˇ ve hk'e piˇ ve nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le, nawˬ hkawehˉ-a laˇ tehꞈ hko shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'aw leh teˇ naꞈ htaˇ teˇ htehꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ hk'aˇ jehˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ ve hpu chi awˬ hko shehˍ hpaˇ ve hpu hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te kuiˬ a pehˉ meuˇ hko kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ ve mawˇ deˇ deˇ yoˬ. Yawˇ ve hko awˬ hk'aw lo kanˉ ca te la ve chaw awˬ hk'aˇ jehˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ jehˬ ve maˇ k'oˆ, yawˇ piˇ gaˇ hk'e piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Piˇ gaˇ ve hk'e te piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, owner, paw leˬ maˇ heˆ k'o lawˇ paˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 24:1, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve yawˇ, G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ ve awˬ to k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ to chi ve awˬ suh laˇ k'o, miˬguiˬ ji hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve, ngaˬ ve co ha k'oˆ ve co ha chi ngaˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha yuˬ k'ai laˇ k'o, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi ve awˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, cawˬ ve ceh yoˬ. Nawˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ aˉ tuˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo suh laˇ k'o lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ paˇ k'ai-o k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh paˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, tawˇ naˉ liꞈ 11 ka naˉ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˇ jaˇ ve paw ve sha ve co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3, 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, maˇ jaˇ ve nawˬ ve chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ hk'e, g'uiˬ pfuhˍ hk'oˆ shehˇ shiˍ hk'e, chi taw taw maˇ ve nawˬ ve chaw htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ, cawˇ maˇ cawˇ ve daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ g'a leh uˉ peunˍ g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ ceh piˇ laˇ k'oˆ lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ leh, nawˬ maˇ lawˬ ve paw sha ve leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha lehˬ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aw caˇ tuˬ le, G'uiˬsha geh caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ geh ca puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve a pehˉ meuˇ hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ pon, kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ ca htaˇ, teˇ nyi ve k'oˆ ve awˬ yanˇ, g'aˇ hpfuhˇ caˇ ve chaw yawˇ ca ve hk'a shuˍ shuˍ, kanˉ maˇ cawˬ cawehˬ te meuˇ baˬ laˇ ve le. 9 naˍ riˍ 12 sha g'uˇ tcuhˆ, 3 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, kanˉ maˇ cawˬ leh meuˇ baˬ laˇ ve teˇ maˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, chi teˇ hpaˍ kanˉ ca tcuh k'o, yawˇ teˇ htehꞈ piˇ a k'o, yawˇ maˇ hpfuhˇ. Yawˇ pawˆ, yawˇ awˬ hko shehˍ hpaˇ hpawˇ lo shonˇ ve naˉ, awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ yanˇ naˍ riˍ maˇ biˇ ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na g'a leh ha k'aˉ piˇ leh, kanˉ hk'a dehꞈ tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw kanˉ te htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ g'a ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui kanˉ maˇ te k'o G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ. Ca taw, ngaˬ hko shehˍ hpaˇ lehˬ kanˉ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ leh, ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ teˇ nyi le le naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh awˬ bon g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ nyi ma leˬ jaˇ ve yoˬ le. Nyi ma leˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve hko hk'aw lo kanˉ te ve teˇ nyi maˇ biˇ a ve chaw, teˇ naˍ riˍ ceh maˇ biˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, teˇ nyi awˬ pon g'aˇ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma hk'aˬ ma ma leˬ le, ngaˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ piˇ gaˇ hk'e piˇ maˇ hpehꞈ leh laˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ leh hk'aˬ hk'e te piˇ gaˇ ve nyi ma, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, tanˇ kuiˬ luˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ ve laˇ, chi maˇ heˆ piˇ ve laˇ, maˇ piˇ gaˇ ve laˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve leuˉ a ve maˇ daꞈ awˬ ve cawˬ ve kaꞈ, leuˉ a ve oˇ ve kaꞈ yawˇ leuˉ baˬ leh luˬ e tcuh gaˇ ve, loˍ ve chaw htaꞈ maˇ piˇ gaˇ ve nyi ma ca cawˬ leh laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loˍ cawˇ ve, ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui geh cawˬ k'o, shu ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh biˇ a k'o, nawˬ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh cawˬ ve k'o, oˇ ve hk'a peuˬ lehˬ shu ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ nyi ma leˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍ ka naˉ ve 16 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˇ awˬ naˬ nyi ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ oˇ hk'e ve maˇ nyi, chaw yaˇ ve nyi ma ceh nyi ve tehꞈ k'oˆ ve, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ shiˍ ve, teˇ naꞈ ca te la paˍ lehˬ, yaꞈ nyi g'aˇ hpfuhˇ teˇ htehꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, hpfuhˇ teˇ htehꞈ g'a tuˬ awˬ pon te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ chaw teˇ htehꞈ g'a tuˬ yawˇ maˇ dawˇ law. Kanˉ te ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ biˇ-o ve pa taw, teˇ htehꞈ g'a tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui kanˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma pfuhˇ a leh te ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te ve hk'a shuˍ teˇ htehꞈ k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nyi ma nyi ve, Kanˉ awˬ hk'a shuˍ shuˍ te ve yoˬ, awˬ bon htaꞈ pa taw maˇ shuˍ daꞈ ve le. Bon kanˉ te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ k'oˆ ma, yawˇ kaꞈ bon kanˉ te ve chi hpaˇ, bon kanˉ te ve ha pa hpfuhˇ caˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon g'a ve maˇ shuˍ daꞈ ve, nyi ma pfuhˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve, chiˇ aꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve. Chi pa taw nawˬ g'aˇ hpfuhˇ g'a law pawehˇ, nawˬ kanˉ te k'o nawˬ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ awˬ pon nawˬ maˇ nyi, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh nawˬ g'aˇ hteꞈ te ve k'o, nawˬ ve g'aˇ hpfuhˇ chi nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ htaꞈ hk'a biˇ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ nawˬ ve nyi ma htaꞈ nyi leh, nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma nehˉ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh hk'a peu-eˬ cawˬ ve chi pa taw, G'uiˬsha kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ beh taˍ faˉ taˍ leh kaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˉ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le hk'a lehˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, ngaˬ hui hpawˇ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh te ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ htaꞈ hk'a biˇ hk'a sheˆ G'uiˬsha keu laˇ g'a ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh awˬ shehˍ hpaˇ geh kanˉ te htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ nyi ma nyi ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ hpu hpu kehˬ kehˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a cawˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, nawˬ lehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve g'a kaˇ ve, nawˬ lehˬ nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te gaˇ ve hk'e te piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'aˇ hpfuhˇ caˇ shehˍ hpaˇ hk'e ceh nyi ma maˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ ve hk'aw coˇ caˇ te puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh chehˇ a cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw geh kaꞈ G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve hoˆ beh taˍ piˇ leh na-e la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon k'aw dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha geh ve dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ kuiˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o caˇ tuˬ, kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ te kuiˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma g'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a puˍ a pi, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ leh, g'a tawˍ daꞈ ve haˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.